Goodemorjes, vondoag sent wie bie Aposteljeschicht Numma 11. Waut wie vondoag sent bie een Thema woaren, waut een sea wichtjet Thema es, wua wie daut rajcht vestonen doonen un checken, waut sajcht daut, wuarom sajcht daut doa? Un sell wie daut jleewen, waut de Bibel sajcht? Wiels wie sajen emma wada, jo, wie sellen. Oba foaken deit daut soo, foaken, wan wie schon lang jehorcht haben, denkj, dan meent hastich saj wie, wiels daut woat veleicht dan bloos passieet sennen, oba daut deit nich mea. Ekj well die vondoag sajen, soo foaken aus wie sajen, daut es nich soo. Gott woat de Wäaj nich veendren. Waut Gott jesajcht haft, daut woat bliewen. Wan Gott sajcht, dit es waut daut es, dit es waut daut woat sennen. Soo, vondoag woa wie läsen, een kjlien bät wieda. Jistren haud wie waut june säwentieen Doag doarom woaren profeetisch räden. Weet jie, een profeetischet Wuat, daut kjemt em Kopp nenn, dan sajcht een Mensch daut rut. Ooda ieescht em Hoat, dan em Kopp un dan kjemt daut rut. Wäajen daut deit nich, waut de Mensch daut seenen deit. Een profeetischet Wuat, daut kjemt bloos rut ut Mul. Ekj weet, eenjemol wan een profeetischet Wuat kjemt, Mensch weet nich, ea dee ieescht met dän Mensch ver es. Un dan rät hee opp eemol soone Dinja, aus dee ea nich aun jedocht haft. Wuarom? Wiels Gott deit profeetische Wieed derch dän räden. Oba vondoag hab wie eent wieda, daut sajcht, de 17., daut es de 17. Varsch noch, oba daut sajcht, june junge Mana woaren Visionen seenen. Waut dit es een sea, sea wichtjet Dinkj. Waut meent Vision? Waut ekj kaun mie een kjlien bät noseenen. Daut deit about 87 Mol em Oolen Testament, wua daut von Vision räden deit, un 17 Mol vom Nieen Testament, waut dee haben oppjeschräwen, waut de Visionen sent jewast, waut wie kjennen von lieren un waut doa kaun vondoag een Säajen sennen fa ons. Oba woo väl mea doa passieet es, sajcht daut nich. Oba dit sajcht daut, soo aus et opp eene Städ sajcht, oba dit es oppjeschräwen, soo waut jie daut jleewen kjennen. Soo daut es waut ekj vondoag wudd wellen sajen. Waut sent Visionen? Waut deit Vision? Weet jie, wan wie en Daniel läsen, dan, Daniel kjrieech sea väl Visionen, waut nich fa am wieren. Hee kjrieech Visionen, waut hee oppschriewen deed, soo waut Menschen daut lota wudden kjrieen. Daut deed soo väl sajen, waut en de Tookunft wudd passieren, daut sach hee met siene Uagen. En Johanes, dee kjrieech uk eene Vision toom Openboarunk schriewen, daut wia uk fa lota fa ons, waut wie doa kjennen von lieren. Okay, oba dan es noch eent, doa wia Stefanus. Stefanus, wan see dän met Steena doot kjielden deeden, dan kjrieech hee eene Vision, woo Jesus doa em Himmel oppstunt met opne Oarms un luad no am. Daut wia fa siene Seel. Daut wia waut hee Fräd haud met daut waut hee jleewen deed. Weet jie, un doa sent soo väl veschiedne, un dan kjlien bät wieda gonen en Aposteljeschicht 9, Paulus kjrieech eene Vision, hee wia blint, wiels hee jinkj jäajen Jesus, un dan kjeem hee von Pieet rauf, un dan bejäajend Jesus am, oba dan wia hee blint, oba dan kjrieech hee eene Vision, un sieed, wan hee blint wia, daut hee wudd no de Staut gonen, Damaskus, un waut doa soo Hananias wudd sennen, dee wudd am de Henj oppläajen, un am siene Uagen wudden jeheelt woaren, un hee wudd jesunt wada sennen, hee wudd wada kjennen verwoats gonen. Soo hee haud eene Vision, hee wist krakjt waut doa wudd passieren. Soo ekj well fa die vondoag sajen, Visionen sent veschiedne Wäaj. Oba Visionen sent doa. Un waut eent, waut mie wichtich es, waut ekj hia sajen doo, june junge Mana woaren Vision haben. Weet jie, wie haben Menschen jeseenen, interessaunt. Ekj kaun et bloos sajen met een frooet Hoat. Ekj weet, een Stoot trigj neem een Mensch daut aun, waut hee daut jleewd, waut Gott to am räden deed. Un hee säd bloos, ekj sie gaunz op. Gaunz op haud sikj aul een Stoot bekjieet, oba opp eemol haud hee jesajcht, ekj sie nu gaunz op, waut emma Gott well haben. Un weet jie, un daut dieed een poa Doag, un dan kjrieech hee Vision, woo Gott to am räden deed derch Vision. Soo väl mott wie daut ieescht jleewen, ea wie daut kjrieen. Weet jie, en Reema sajcht daut, woo kaun een Mensch jleewen, wan hee nich jeprädicht woat? Un woo kaun een prädjen, wan nich rutjeschekjt woat? Oba hia well ekj bloos sajen, soo väl mott de Mensch daut ieescht jleewen, ea hee daut kjricht. Un Gott deit derch Vision vondoag räden, to mie deit hee sea väl Vision wiesen. Besonda wan wie met Menschen dealen doonen, waut doa en väl Trubbel sent, ooda irjentwaut. Ekj froag Gott emma, wan wie ea nich toop sent, räd derch irjentwäm vondoag. Wäa emma du west, räd derch dän, soo waut dis Mensch woat kjennen frie woaren. Waut emma doa em Stich lijen deit ooda irjentwaut. Un wan ekj kjeena deit, dan saj ekj, oba Gott, wan du jleefst, waut ekj saul eena dee sennen vondoag, dan moak mie op. Un dan meist emma. Dan kjemt doa waut fa een Dach, wua de Mensch veleicht hinjalastich es met daut, dan kjemt daut äwa dän, ooda de Mensch haft doavon vejäten, ooda een Dinkj kjemt doa fa een Dach, un waut de Mensch kaun frie woaren. Soo, okay, Dit es siene Vision, waut Gott säd, waut doa woat passieren. Oba nu well ekj noch eemol sajen, en Moses, 5. Mose, wua es daut, daut 13. Kapitel, jleew ekj, doa sajcht daut soo, steit, okay, wan doa eena deit Dreem utlajen un profeetisch räden un Dinja, dise Dinja doonen, dan sajcht hee, dan pauss opp, waut daut eena woat sennen, waut die nich von disen Gott woat wajchleiden. Weet jie, dit es sea, sea wichtich. Wan du irjentwäa Vision hast, ooda irjentwaut, wan du daut woascht enwoaren, dee leit die von Jesus wajch, dan ran du wajch. Oba wan du daut enwoaren deist, dee leit die noda no Jesus, dee well mea soo waut du woascht die no Jesus dreien, dan horch no däm. Nemm daut aun. Un go un läw daut ut. Un ekj mott sajen, von doa aun, Gott, ekj jleew, veleicht well ekj krakjt to die von doa aun, waut du daut saust jleewen. Moak diene Uagen too un froag Gott, wan du eena best, waut soo Vision seenen, dan nemm daut aun. Daut kaun veschiednet sennen fa dien Läwen. Veleicht waut du kaust nu jrod en dien jeistlichet Läwen verwoats komen. Ekj doo sea väl, wan wie irjent Dinja wellen eene Entscheidunk moaken, dan froag ekj Gott ne Vision, dan wiest hee mie. Un waut een interessauntet Dinkj es, wan eene Vision kjemt, woat nerwes krakjt daut komen, no waut wie froagen dan. Vision kjemt meist emma derch een Jlikjnis. Krakjt soo aus Jesus deed räden. Nu, wan du un ekj Gott froagen, waut meent dit? Un dan kjenn wie daut derchfechten. Wuarom? Wiels emma wada, de Himmel, dee schauft derch Jlikjnis. Soo waut wie daut kjennen vestonen, oba waut nich een Mensch bloos opp eemol sajcht, oh, nu see ekj eene Vision. Dit es een Dinkj, wua wie sellen äwa nodenkjen. Gott schauft opp irjent opp veschiedne Wäaj. Oba opp een Dach woat daut 100% kloa moaken un wie woaren kjennen seenen, waut Gott to ons jesajcht haft. Soo, ekj hop, dit es een Säajen fa die. Ekj wudd jlikj hia soo noch Stunden to räden von dit. Doa sent soo väl Bibelvarsch, waut dit sajen. Oba ekj well die bloos gaunz kort hia derchläsen, waut eene Vision es, un veleicht kaun dit en dien Läwen een Unjascheet moaken. Gott sie met die un Fräd von Jesus äwa die un well verwoats komen.